Nowy herb po latach wreszcie zatwierdzony przez Komisję Heraldyczną, ale też w konsekwencji skorygowany wzór sztandaru, nowe insygnia władzy oraz zmiana flagi miasta to już fakty. Bowiem decyzję w ich sprawie Rada Miejska podjęła we wrześniu minionego roku, ale na skutek podjętych przez rajców uchwał pojawiły się rozbieżności między stanem faktycznym a statutem miasta. By osiągnąć zgodność lokalnego prawa ze statutem miejskim, konieczne są poprawki w starej wersji tej lokalnej konstytucji. Nad korektą statutu radni raczej nie będą się zastanawiać i dokonają jej w najbliższą środę podczas 53. już w tej kadencji sesji. Prócz zmian związanych z symbolami miejskimi ze statutu znikną też istniejące od 1990 roku sołectwa będące jednostkami pomocniczymi miasta.